반갑습니다. 애터미 마케팅 플랜에 대해서 자세히 알아보겠습니다. 집중해서 들어주세요. Merhaba, bugün eğitimi verecek olan Diamond Master Miheyeeo. Atomi pazarlama planı hakkında detaylı bilgi edineceğiz. Lütfen dikkatle dinleyin. 보통 우리 이런 생각 자주 하시죠? 싸면 비지떡이다. 혹은 좋은 건 무조건 비싸다. 사실 틀린 말은 아닙니다. 명품 가방이나 백화점 화장품을 떠올려 보면 품질만큼 가격도 만만치 않으니까요. Ancak Atomi en başından beri bu alışılmış formülü bozmaya karar verdi. Hiç kimsenin ulaşamayacağı mutlak kaliteyi yaratma ve hiç kimsenin taklit edemeyeceği mutlak fiyatı belirleme stratejisidir. 소리야, 소리야. Genelde sık sık şöyle düşünürüz: ucuzsa kalitesizdir veya iyi olan her şey mutlaka pahalıdır. Aslında bu yanlış bir düşünce değil. Lüks çantaları veya mağazalardaki kozmetik ürünlerini düşündüğümüzde, kaliteleri kadar fiyat etiketlerinin de küçümsenemeyecek düzeyde olduğunu görürüz. 하지만 애터미는 시작부터 이 당연한 공식을 깨기로 마음먹었습니다. 바로 품질은 누구보다 따라올 수 없는 절대 품질을 만들고 가격은 누구도 흉내낼 수 없는 절대 가격을 맞추자는 전략입니다. Ancak Atomi en başından beri bu alışılmış formülü bozmaya karar verdi. Hiç kimsenin ulaşamayacağı mutlak kaliteyi yaratma ve hiç kimsenin taklit edemeyeceği mutlak fiyatı belirleme stratejisidir. 애터미는 샘플을 취급하지 않습니다. 왜냐하면 그것이 다 본품 안에 가격이 포함되어 화장품이 비싼 이유라고 해요. 하지만 그런 와중에도 애터미의 반품률은 0%대입니다. 업계 최저 반품률이라고 할 수 있어요. 이것이 제품력이 뛰어나고 제품이 좋지 않으면 할 수 없는 전략이라고 할 수 있습니다. Atomi numune ürün dağıtmaz. Bunun sebebinin numune maliyetlerinin ana ürün fiyatına dahil edilerek kozmetik ürünlerinin pahalılaşması olduğu söylenir. Ancak buna rağmen Atomi'nin iade oranı %0 seviyelerindedir. Sektördeki en düşük iade oranı olduğu bilinmektedir. Bu durum ürün kalitesinin mükemmel olduğunu ve ürünler iyi olmasaydı uygulanamayacak bir strateji olduğunu kanıtlar. 박한길 회장님은 이렇게 말씀하십니다. 애터미는 네트워크 마케팅의 역사를 새로 쓰는 기업이다라고요. Başkan Hangil Park şöyle der: Atomi, ağ pazarlaması tarihini yeniden yazan bir şirkettir. 애터미가 경쟁하는 대상은 단순한 네트워크 마케팅 회사들이 아닙니다. Atomi'nin rekabet ettiği hedef sadece basit ağ pazarlaması şirketleri değildir. 단순한 제품 판매가 아니라 글로벌 유통을 통합하는 플랫폼을 만들겠다는 전략인 거죠. Bu sadece basit bir ürün satışı değil, küresel dağıtımı entegre eden bir platform oluşturma stratejisidir. 애터미는 현재 26개국 법인을 운영 중이며 회원 가입이 가능한 국가는 114개국에 이릅니다. Atomi'nin şu anda 26 ülkede resmi şubesi bulunmaktadır ve üye kaydı yapılabilen ülke sayısı 114'e ulaşmıştır. 애터미는 2010년 6천만 달러를 시작해서 2019년 10억 달러를 돌파했고 그 이후 연매출 10억 달러 이상을 유지하고 있습니다. 지금 이 순간도 글로벌 성장을 이어가는 회사입니다. Atomi, 60 milyon dolardan başlayarak 1 milyar doları aşan bir ihracat başarısına ulaştı.
Şu anda yıllık 1 milyar doların üzerinde ihracat yapan bir şirket haline gelmiştir. Atomi, başlangıcından bu yana bu alışılmış formülü bozmaya karar verdi. Kaliteyi kimsenin ulaşamayacağı, mutlak kalite, fiyatı ise kimsenin taklit edemeyeceği, mutlak fiyat olarak belirleme stratejisidir. Bu durum, ürün kalitesinin mükemmel olduğunu ve ürünler iyi olmasaydı uygulanamayacak bir strateji olduğunu kanıtlar. 애터미는 전 세계 네트워크 마케팅 기업 탑 10 안에 선정되었습니다. 글로벌 상위 기업과 어깨를 나란히 하고 있는 회사입니다. Atomi, dünya genelindeki ağ pazarlama şirketleri arasında ilk 10 içerisinde yer almıştır. Küresel lider şirketlerle omuz omuza olan bir şirkettir. 그렇다면 어떻게 돈을 벌 수 있을까? 궁금하실 수 있는데요. 제일 먼저 내가 트렌디올, 미그로스 마트 같은 마트에서 사용하던 생필품을 애터미로 바꾸는 것입니다. Peki, Atomi'den nasıl para kazanabilirsiniz? Bunu merak ediyor olabilirsiniz. Yapmanız gereken ilk şey, Trendyol veya Migros gibi marketlerden aldığınız günlük ihtiyaçlarınızı Atomi Market ürünleriyle değiştirmektir. 쉽게 말하면, 나만 쓰면 소비자가 되고, 나랑 함께 애터미를 쓰면 수당까지 받을 수 있는 기업가 회원이라고 할 수 있습니다. Basitçe söylemek gerekirse, Atomi ürünlerini sadece kendiniz kullanırsanız tüketici olursunuz. Atomi ürünlerini başkalarıyla birlikte kullanırsanız, ödeme dahi alabilen girişimci bir üye olduğunu söylenebilir. 좀 더 자세히 알아보겠습니다. 제 첫 번째 특징은 애터미는 딱 두 줄만 하면 되는 바이러니 구조로 되어 있습니다. 나를 통해 왼팔과 오른팔을 잡고 쭉쭉 뻗어나갑니다. Daha detaylı inceleyelim. Atomi'nin en önemli birinci özelliği, sadece iki kol oluşturmanın yeterli olduğu ikili, bineri bir yapıya sahip olmasıdır. Sizin aracılığınızla sol ve sağ kolu tutarak aşağıya doğru hızla büyüyüp yayılır. 두 번째는 가입비, 유지비, 추천 수당이 없다는 것입니다. 저도 글로벌 사업을 하고 있는데요. 만약 가입비가 있었다고 했다면 아마 글로벌 사업은 어렵다고 할 수 있어요. 이것은 애터미만의 큰 장점입니다. İkincisi ise, kayıt ücreti, aylık aidat ve tavsiye primi gibi ücretlerin olmamasıdır. Ben şu anda küresel bir iş yapıyorum. Eğer kayıt ücreti olsaydı, küresel bir iş yürütmek muhtemelen zor olurdu. Bu, Atomi'nin en büyük avantajlarından biridir. 세 번째는 무한 누적입니다. 내가 수당을 받을 수 있는 조건이 될 때까지 PV가 쌓여간다는 것입니다. Üçüncüsü, sonsuz birikimdir. Komisyon alma şartlarını tamamlayana kadar puanlarınızın silinmeden birikmeye devam etmesi anlamına gelir. 또한 애터미는 수당 단계 제한이 없습니다. 하위 몇 단계든 누가 소개했든 매출은 나에게 연결됩니다. 이것은 한국뿐만이 아니라 글로벌 원마케팅으로 하나의 코드로 나의 하위에 일본 밑에 미국, 미국 밑에 터키 등 전 seke를 등록할 수 있습니다. Atomi'de derinlik sınırı yoktur. Sağı gösteren ok alt kollarınızda kaçıncı seviye olursa olsun, kimin tavsiye ettiğine bakılmaksızın tüm satış puanları size bağlanır. Bu sadece Kore ile sınırlı olmayıp, global tek pazarlama sistemi sayesinde tek bir üye kodu ile altınıza Japonya, onun altına Amerika, Amerika'nın altına ise Türkiye gibi tüm dünyadan üyeler kaydedebilirsiniz. 애터미 제품을 구매하게 되면은 그 제품마다 점수, PV가 적립됩니다. 이 점수는 수당을 받기 위한 기준이 됩니다. Atomi'den ürün satın aldığınızda her ürünle birlikte puan, PV birikir. Bu puanlar, komisyon alabilmeniz için en temel kriterdir. 내가 1만 PV 이상이 모이면 내 하부에 쇼핑할 때마다 그 점수 PV가 쌓이고 수당이 생기는 구조예요. 쉽게 말하면 쇼핑을 하게 되면 PV가 쌓이고
이 PV가 모아서 수당으로 연결이 된다는 것입니다. Kendi hesabınızda 10.000 PV ve üzeri biriktirdiğinizde, alt kollarınızdaki üyeler her alışveriş yaptığında bu puanlar birikir ve kazanç elde etmenizi sağlayan bir yapı oluşur. Kısaca özetlemek gerekirse, alışveriş sağı gösteren ok, PV birikimi sağı gösteren ok, bu PV'lerin kazanca dönüşmesi şeklinde işler. 수당 종류에는 네 가지가 있습니다. 후원수당, 직급수당, 승급 프로모션, 교육수당이 있어요. 교육수당은 sen터를 운영할 때 받는 수당으로 오늘은 1번에서 3번까지 보도록 하겠습니다. Atomi'de 4 çeşit kazanç türü bulunmaktadır. Genel komisyon, kariyer bonusu, terfi promosyonu, eğitim komisyonu, bir eğitim merkezi işletildiğinde alınan bir kazançtır. Bu yüzden bugün sadece ilk 3 maddeyi inceleyeceğiz. 애터미는 전체 매출의 35% 회원들에게 커미션을 분배합니다. 이 안에 일반 커미션, 마스터 보너스, 프로모션, 교육센터 지원금이 모두 포함되어 있는 것입니다. Atomi, toplam satışın %35'ini üyelere komisyon olarak dağıtır. Bunun içerisinde genel komisyon, master bonusu, promosyonlar ve eğitim merkezi destek ödemelerinin tamamı yer almaktadır. 회원들이 받는 모든 커미션 점수 PV는 70%를 기준으로 계산이 되고 회사 매출의 35%를 넘으면 시스템이 자동으로 조절이 됩니다. Üyelerin aldığı tüm komisyonlar PV, puan değeri, miktarının %70'i baz alınarak hesaplanır ve şirketin toplam cirosunun %35'ini aşarsa sistem tarafından otomatik olarak dengelenir. 첫 번째로는 후원수당인데요. 회사 총 매출의 44%를 직급별 점수별로 후원수당이 지급됩니다. 예를 들어, 나의 누적 PV가 얼마냐에 따라 점수별로 받게 되는 것입니다. İlk olarak genel komisyondur. Şirketin toplam PV'sinin %44'ü, kariyer basamaklarına göre belirlenen puanlar doğrultusunda genel komisyon olarak ödenir. Örneğin, kendi birikmiş PV miktarınızın ne kadar olduğuna bağlı olarak her puan seviyesine göre ödeme alırsınız. 내가 회원이 될 때는 1만 PV 유지를 하면 5점의 점수를 줍니다. 내가 30만 PV가 누적되면 에이전트가 되었을 땐 15점을 주게 됩니다. 이렇게 점수별로 수당이 달라집니다. Üye olduğunuzda ve 10.000 PV'yi koruduğunuzda size 5 puan verilir. Kendi puanınız 300.000 PV'ye ulaşıp acente olduğunuzda ise 15 puan verilir. Bu şekilde puan seviyelerine göre alacağınız komisyon miktarı değişmektedir. 먼저 나의 등급은 회원, 에이전트, 특약점, 대리점, 총판이 있습니다. 이것은 나의 수당과 직급을 인정받기 위한 자격 조건이 되는 것입니다. 회원인 경우 1만 PV가 누적이 되어야 좌우 하위 매출이 누적이 됩니다. İlk olarak üyelik seviyeleri, üye, acente, özel acente, bayi ve dağıtıcı olarak ayrılmaktadır. Bu seviyeler, komisyon ve kariyer basamaklarınızın onaylanması için gerekli olan yeterlilik şartlarıdır. Üye statüsündeyken, sağ ve sol alt kollarınızdaki satış puanlarının birikmeye başlaması için kendi hesabınızda en az 10.000 PV birikmiş olması gerekir. 후원수당 지급일은 1일 마감 정산 수요일부터 다음 주 화요일까지 일주일간 합산을 하여 3주 뒤에 등록된 계좌로 지급이 됩니다. 예를 들어 4일에서 10일의 합산은 24일에 지급이 되는 것입니다. Genel komisyon ödeme günü günlük olarak hesaplanır. Çarşamba gününden bir sonraki salı gününe kadar olan bir haftalık toplam tutar, 3 hafta sonra kayıtlı banka hesabınıza yatırılır. Örneğin, ayın 4'ü ile 10'u arasındaki birikimlerin toplamı ayın 24'ünde ödenir. 애터미에서 첫 커미션을 받으려면 어떻게 해야 하는지 알아보겠습니다. Atomi'de ilk komisyonunuzu nasıl alabileceğinize birlikte bakalım.
예전에는 아래 조직에서만 왼쪽 30만 PV, 오른쪽 30만 PV, 즉 30, 어, 즉 30만 대 30만이 맞아야 1250 리라가 형성이 되었습니다. Eskiden sadece alt kollarınızda sol taraf 300 bin PV ve sağ taraf 300 bin PV olduğunda, yani 300 bölü 300 dengesi sağlandığında 1250 TL ödeme yapılıyordu. 그런데 이제는 내가 직접 산 PV도 실적으로 인정이 됩니다. 내 쇼핑 PV와 팀 PV를 합쳐서 30만 대 30만이 되면 그때마다 1250 리나가 지급이 되는 것입니다. Ancak artık doğrudan satın aldığınız PV'lerde performans olarak kabul edilmektedir. Kendi alışveriş PV'niz ile ekip PV'niz toplanıp 300 bölü 300 olduğunda her seferinde 1250 TL bonus ödenir. 이제는 소비만 해도 커미션을 만들기 쉬워졌습니다. Artık sadece tüketici olarak bile komisyon elde etmek çok daha kolay hale geldi. Ancak burada unutmamanız gereken nokta, ödeme alabilmeniz için girişimci üye statüsünde olmanız gerektiğidir. 애터미는 PV가 사라지지 않는다는 게 큰 장점이에요. Atomi'nin en büyük avantajı, PV'lerin asla silinmemesidir. 9일, 10일에는 양쪽 PV가 아직 30만 대 30만을 넘지 않아서 수당이 발생하지 않았지만 그 PV가 없어지지 않고 누적이 됩니다. 9'unda ve 10'unda her iki taraftaki PV'ler henüz 300 bini geçmediği için komisyon oluşmadı. Ancak bu PV'ler silinmez ve birikmeye devam eder. 그래서 11일에 좌우각각 30만 PV가 넘어서 수당이 발생되고 지급이 되는 거예요. 애터미는 내가 열심히 쌓아놓은 노력을 절대 버리지 않습니다. 하나하나 쌓이다 보면 결국 그 보상이 반드시 돌아옵니다. Bu yüzden 11'inde sağ ve sol kolların her biri 300 bin PV'yi geçtiği için komisyon oluşur ve ödeme yapılır. Atomi, harcadığınız emekleri asla boşa çıkarmaz. Her bir puan tek tek birikir ve sonunda bu çabalarınızın karşılığı mutlaka size geri döner. 애터미는 좌우 조직의 PV가 쌓일수록 처음 커미션은 약 1250 리라를 받지만 이게 쌓이고 커지면서 하루 수당이 2만 5천 리라, 한 달에 67만 리라도 받을 수 있습니다. Atomi'de sağ ve sol kollarınızdaki PV'ler arttıkça kazandığınız komisyon da büyür. İlk komisyonunuz yaklaşık 1250 lira civarındayken, işiniz büyüdükçe günlük kazancınız 25 bin liraya, aylık kazancınız ise 670 bin liraya kadar ulaşabilir. 애터미 보너스 누가 가장 많이 가져갈까요? 1번 회장님, 2번 최고 직급자? Atomi bonuslarını sizce en çok kim alıyor? Bir numara başkan mı? Yoksa iki numara en yüksek kariyerdeki kişi mi? 정답은 이제 막 시작한 세일즈 마스터입니다. 전체 보너스의 딱 절반을 초급 직급자들에게만 나눠 가지게 되는 구조입니다. Cevap, işine yeni başlamış bir sales master. Toplam bonusun tam yarısı sadece başlangıç seviyesindeki kariyer sahipleri arasında paylaştırılır. 직급이 올라갈수록 비율은 오히려 줄어듭니다. 시작하는 사람에게 가장 큰 힘을 실어주자는 거죠. 처음이라 막막하시다고요? 애터미에서 그 처음이 가장 큰 기회입니다. Kariyer yükseldikçe pay oranı aksine azalır. Bu, yolun başındakilere en büyük desteği verelim mantığıdır. Yeni başladığınız için önünüzü göremiyor musunuz? Atomi'de o başlangıç aşaması aslında en büyük fırsattır. 세미 세일즈라는 특별 프로모션이 있습니다. 이것은 정식 직급이 아니라 본사에서 제공되는 것임을 인지해야 해요. 1일에서 15일, 그리고 16일에서 말일까지
두 번을 좌우 각각 150만 PV 이상이 모이면 세미 세일즈로 인정을 받고 약 2천 리라 정도의 수당을 받아요. Semi Sales adında özel bir promosyon bulunmaktadır. Bunun resmi bir kariyer basamağı değil, genel merkez tarafından sunulan bir teşvik olduğunu bilmek önemlidir. Ayın 1'i ile 15'i arası ve 16'sı ile ay sonu arası olmak üzere iki dönemde, sağ ve sol kollarınızın her birinde 1,5 milyon PV üzerinde puan birikirse, Semi Sales olarak kabul edilirsiniz ve yaklaşık 21.387 lira civarında bir ödeme alırsınız. 좌우 각각 250만 PV가 15일 안에 또는 말일에까지 반복이 되면 세일즈 마스터가 달성이 됩니다. 그럼 일반 수당과 보너스로 한 달에 약 4만 4천 리라. 이걸 1년 동안 12번 달성하게 되면 오토 세일즈 마스터가 되는 것입니다. Sağ ve sol kollarınızın her birinde 2,5 milyon PV, 15 gün içinde veya ay sonuna kadar tamamlandığında Sales Master kariyerine ulaşırsınız. Bu durumda genel komisyon ve bonuslarla birlikte aylık yaklaşık 44 bin lira kazanç elde edersiniz. Eğer bu başarıyı bir yıl içinde 12 kez tekrarlarsanız, liderlik yolu kendiliğinden açılır. Yani Auto Sales Master olursunuz. 애터미 수당은 단계적으로 커집니다. 먼저 파트너가 30만 PV를 달성하게 되면 에이전트가 되고 그 에이전트가 양쪽 150만 PV를 모으면 세미 세일즈. 거기서 더 나아가 양쪽 250만 PV를 만들면 세일즈 마스터로 승급을 하게 됩니다. Atomi'de kazançlar aşamalı olarak artar. İlk olarak bir ortak 300 bin PV'ye ulaştığında acente olur. Bu acente her iki kolda 1,5 milyon PV topladığında semi-sales seviyesine ulaşır. Daha da ilerleyip her iki kolda 2,5 milyon PV oluşturduğunda ise Sales Master kariyerine yükselir. 어, 애터미는 7개의 직급이 있습니다. 세일즈 마스터에서 임피리얼 마스터까지 하나씩 살펴보도록 할게요. Atomi'de 7 farklı kariyer basamağı bulunmaktadır. Sales Master'dan Imperial Master'a kadar olan bu basamakları gelin tek tek inceleyelim. 세일즈 마스터는 좌우 각각 250만 달성하면 됩니다. 금액으로는 약 13,000 리라가 되고요. Sales Master seviyesine ulaşmak için sağ ve sol kollarınızın her birinde 2,5 milyon PV birikmesi gerekir. Bu seviyede yaklaşık 13 bin lira bonus kazanç elde edilir. 다이아몬드 마스터부터는 매출과 상관없이 좌우 각각 2명의 직급자를 양성해야 합니다. 예를 들어 다이아몬드 마스터가 되려면 좌우 각각 세일즈 마스터 2명을 달성해야 합니다. 샤론 로즈 마스터가 되려면 좌우 각각 다이아몬드 마스터 2명을 달성해야 직급이 완성되는 것입니다. Diamond Master seviyesinden itibaren Ciro'dan bağımsız olarak sağ ve sol kollarınızda ikişer adet alt kariyer sahibi yetiştirmeniz gerekir. Örneğin, Diamond Master olabilmek için sağ ve sol kollarınızın her birinde en az iki kişinin Sales Master kariyerine ulaşması şarttır. Aynı şekilde Sharon Rose Master olabilmek için de sağ ve sol kollarınızda ikişer adet Diamond Master yetiştirdiğinizde kariyeriniz tamamlanmış olur. 첫 직급인 13,000 리라에서 최고 직급인 임페리얼 280만 리라를 받게 되는 빅 비즈니스입니다. 이처럼 애터미는 혼자만의 성공이 아닌 파트너와 함께 성공을 해야 하는 시스템입니다. İlk kariyer basamağında yaklaşık 13 bin lira ile başlayan bu yolculuk, en üst kariyer olan Imperial Master seviyesinde 28 milyon liraya kadar ulaşan devasa bir iş modelidir. Gördüğünüz gibi Atomi, sadece bireysel bir başarı değil, partnerlerinizle el ele vererek birlikte yükseldiğiniz bir yardımlaşma sistemidir. Başarmak için birlikte başarmak zorundasınız. 이 그래프는 각 마스터 직급별로 지급되는 누적 현금 프로모션 금액을 보여줍니다. 이 금액을 합치면 총
4천만 리라 정도가 됩니다. 26. Bu grafik, her bir master kariyer basamağına ulaşıldığında verilen toplam nakit promosyon tutarlarını göstermektedir. Tüm bu ödülleri topladığınızda ulaşılan toplam miktar yaklaşık 40 milyon lira etmektedir. 이건 우리가 은행에 예금해둔 현금 자산과도 같아요. 직급이 달성될 때마다 이 금액은 내 통장으로 들어오게 됩니다. 시간이 지나며 꺼내 쓰게 될 우리의 보너스 통장인 셈인 거죠. Bu, sanki bankada biriktirdiğimiz nakit varlıklarımız gibidir. Her bir kariyer basamağına ulaştığınızda bu tutarlar hesabınıza yatırılır. Yani bu, zamanı geldikçe kullanacağımız size özel bir bonus hesabı gibidir. 이 돈을 가질 수 있을까 생각을 하고 계신가요? 우리 모두가 가능한 일입니다. 또는 빨리 받고 싶으신가요? 비결을 알려드릴게요. 27 bu paraya sahip olabileceğinizi hayal edebiliyor musunuz? Bu hepimiz için mümkün olan bir şey. Yoksa bu ödüllere bir an önce kavuşmak mı istiyorsunuz? Size işin sırrını anlatayım. 애터미에서 성공하려면 시스템 교육이 필수입니다. Atomi'de başarılı olmak için sistem eğitimi zorunludur. 첫째, 터키 본사 애터미 센터에서 직접 애터미를 경험하실 수 있습니다. 둘째, 누구나 참여 가능한 온라인 세미나. 매일 일요일 오후 8시 열리는 팀 FC 줌 미팅은 필수입니다. 세 번째는 한국 본사와 연결된 글로벌 석세스 아카데미. 마지막으로 원데이 세미나를 통해 회사 소개, 제품 이해, 수익 플랜까지 완벽하게 배울 수 있습니다. 교육이 곧 성공으로 가는 지름길입니다. Atomi Türkiye Genel Merkezi'ndeki merkezlerde Atomi'yi doğrudan deneyimleyebilirsiniz. Herkesin katılabileceği çevrim içi seminerler ve her pazar saat 20'de gerçekleşen Team FC Zoom toplantıları olmazsa olmazdır. Kore Genel Merkezi ile bağlantılı Global Success Academy programları mevcuttur. Son olarak, One Day seminerleri sayesinde şirket tanıtımı, ürün bilgisi ve kazanç planına kadar her şeyi eksiksiz öğrenebilirsiniz. Eğitim, başarıya giden en kısa yoldur. 저는 매일 상상합니다. 이 지게차가 내 품에 오는 순간을요. 여러분 모두 되어 이 무대의 주인공이 될 수 있습니다. 1810만 리라를 지게차로 받는 상상을 오늘부터 매일 해봅시다. 하디, 하디, 하디. 28 her gün hayal ediyorum, o forkliftin bana doğru geldiği anı. Hepiniz Imperial Master olup bu sahnede başrol olabilirsiniz. Bugünden itibaren her gün 18 milyon 100 bin lirayı forkliftle teslim aldığınızı hayal edelim. Hadi, hadi, hadi. 경청해 주셔서 감사합니다. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. 네, 유익한 강의를 해주신 다이아몬드 마스터 미혜님 정말 감사합니다. Çok teşekkür ederim. Diamond Master Mihye, bana yararlı bir ders verdiğiniz için. 애터미는 준비되어져 있는 성공입니다. Atomi hazır bir başarıdır. 제품이 완벽하고 교육 시스템이 완벽하고 그 다음 완벽한 것이 마케팅 플랜입니다. Ürün mükemmel, eğitim sistemi mükemmel ve sonra pazarlama planı mükemmel. 중국의 임페리얼 마스터의 나이가 몇 살이라고 했었죠? Çin'in imparatorluk ustasının kaç yaşında olduğunu söyledin. 60살이라고 했습니다. Buna çip eti deniyordu. 60살이라고 했습니다. O, 60 yaşında olduğunu söyledi. 그 나이임에도 불구하고 해낼 수 있었던 것은 이 마케팅 플랜이 정말 쉽고
간단했기 때문입니다. Yaşıma rağmen bunu yapabilmemin nedeni bu pazarlama planlamasının gerçekten kolay ve basit olmasıydı. 실제로 한국에는 80대의 크라운 마스터도 있습니다. Aslında Kore Diseksen Kron Masters var. 이렇게 젊고 건강하고 이 튼튼한 우리는 Öyle çok genç ve sağlıklı. 충분히 더 해낼 수 있다고 저는 믿습니다. Daha fazlasını yapabileceğimize inanıyorum. 평범한 사람도, 인맥이 없는 사람도, 자본이 많지 않은 사람도, 교육을 많이 받지 못한 사람도, 평범한 사람도 성공할 수 있도록 만들어진 이 마케팅 플랜을 Bu pazarlama planı sıradan insanlara, bağlantısı olmayanlara, az sermayesi olanlara, iyi eğitimli olmayanlara ve hatta sıradan insanlara yardımcı olmak için tasarlanmıştır. 머리로 이해하시고 마음으로 설레어 보시기 바랍니다. Lütfen perde arkasını anlayın ve kalbinizde heyecan hissedin. 아, 나도 할 수 있겠다. 라는 그런 설레임을 꼭 느껴보시길 바래요. Ah, ben de yapabilirim. Umarım bu heyecanı hissedersiniz. 또한 그 설레임을 고객들에게 제품을 전달하면서 이 마케팅 플랜에 대한 비전을 꼭 설명해 보세요. Ayrıca bu heyecanı müşterilere sunarken bu pazarlama planının vizyonunu açıkladığınızdan emin olun. 성공 못하면 기적이라고 하는 이 애터미 성공 기회와 비전도 꼭 함께 전달해 보시기 바랍니다. Lütfen başarı ve vizyon için bu atomi fırsatını da paylaşın. Eğer başarılı olamazsanız bunun bir mucize olduğu söyleniyor. 네. 이렇게 우리가 일주일에 한 번 만나는 이 줌 미팅이 마칠 시간이 되었어요. Evet, haftada bir kez buluştuğumuz bu Zoom toplantısı gibi sanki zamanı gelmiş gibi geliyor. 줌 미팅이 마칠 시간이 되었어요. Zoom toplantısının sona ermesinin zamanı geldi. 여러분 많이 아쉽겠지만 우리 또 일주일 사업 잘 하시고 다시 또 만나게 되길 바랍니다. 여러분 많이 아쉽겠지만 우리 또 일주일 사업 잘 하고 다음 주 이 시간에 또 만나요. Bunun utanç verici olduğunu biliyorum ama işimizi bir hafta daha iyi yapalım ve önümüzdeki hafta bu saatte tekrar buluşalım. 다음 주에 다시 만날 때는 꼭 한 명씩 더 초대해서 유익한 시간, 더 풍요로운 시간 만들 수 있길 바랍니다. Gelecek hafta tekrar buluştuğumuzda umarım her birini daha faydalı ve zenginleştirici bir zaman yaratmaya davet edebiliriz. 자, 그럼 우리 사진 찍고 마치도록 하겠습니다. Tamam, o zaman bir fotoğraf çekip toparlayalım. 자, 가장 예쁜 표정 지어주시고, 내가 세상에서 제일 예쁘다라고 하는 표정 지어봐 주시기 바랍니다. Lütfen en güzel ifadeyi yapın ve ben dünyanın en güzeliyim diyen bir ifade yapın. 1, 2, 윷. Lütfen. 자, one more time. Tamam. 1, Omatal. 1, 2, 윷. Piyatim. 자, 첫 구절 삐띠. 자, 그럼 다 같이 Tamam. İlk cümle pipiti. 다 같이 인사 나누고 마치도록 하겠습니다. İyi akşamlar. Hadi veda edelim ve bitirelim. Görüşürüz. Görüşürüz, Görüşürüz. iyi akşamlar. Hepiniz İyi görüşürüz. akşamlar. akşamlar. İyi Bye akşamlar. Görüşürüz. Allah'a bye. emanet olun. Misilaj Teomilla Happines 네, Girsir. görüşürüz. Bye bye. 바이바이. 뿅.